Ka jingkwah u, kam apply kini, ka por mynchwa da chna na kini ki cement factories ha Jowai. Ki kata ki keiñ hapoh, ba pynïasoh ya ka Matslow, Marine Hills, kamjooh ya kani ka high tower light wa em hapoh DC office. La kamwa chisnem hi, ki na ka synjuk yong ki waheh chnong da wan pynsñiaw kiwa em kam pynpra noh kata i keiñ em ka jingma. Kamjooh leh ya kani ka floodlight khamtam na u waheh chnong yong ka Tyngpang Iawmusiang. Jooh wan mih ki chini wa u thaw lad kamnu pyn repair pynman biang ka. Tæ rap ya chim por ini ba wa ma, nadooh u snem 2021, lynter em bait i kani ka COVID pandemic, rap suki ka kam. Tæ jingkhat nu snem ya tyngkhooh ka jingdap chi 50 snem yong ka Meghalaya. Itæ sñiaw em kam la kam kumnu. Chwa ka wi tarik ko dep kini kam. Tæ kini ye ku man da ka jingkrehlang yong kini ki cement factory wa em hapoh East Jaintia. Kiwa kular u ba ya ka expenditure yong kini artylli, wa katu por leh ki hi wa chna ki plot na dong cha dong. Kat ya ka maintenance, lada i khian da hap em hi kata ka jingkitkhlieh na ka liang yong ka district administration. Kawi toh ya kani ka floodlight wa ni. Ya ka jingkeiñ time maintenance ha da pynpra.